сіздерді менің YouTube каналым Мария көмендейтінде лайк басып жіберіңізші өтініш осы жерде көп ойындар бар екенін білемізші осы мейданда біздер біргеміз жол алыс сондықтан келіңдер ойындар екіндікті ашу мүмкіндігі барған екінші талантты аталба зор салтым болмайды менің жұрты фанаттарымызға рахметтер белгілі көзілді ойнан үшікке мерім асы кез келген ойымға қатысып жету қорытындылығы менің YouTube каналымда лайк жасалыңызшы осы жерде бейне қойған сіздерге маған ауыным шығады. So what's up? Ахмет! Мені нәтін басылған Мені ютуб атым масикас геймер Таланды бойымда сосын шығап қатып Бұл жерде жасау қашы шайқас кезде сапата Достарға көмек көрсету белгісін Белгісін Персонаж машина Мұвкаларды қалай салатын Таксик боп сапағында Мұстабайтың бірші каналға тіркеліп Лайк басып жібереміз Ютубе істесе шығады түніңізде Бізде достар жоқ ұмытылмай майынбыз Жа кездесінде жақтарып қайда шығамыз бірге бір жауын кеде кездескені Ады боламыз сегіз жасау Бабло Эскобармын әмді санауынды жауын кердей тау Жайын шайқас пен аты шаппыз достарға береміз тарас Телеграм канал видеоның описание тұрады Шығап қартып, бұл жерде жасау қажет шайқас кездесін Сабақта Достарға, достарға көмек көрсету белгісін Персона Басылған Мені ютуб атым Масикас геймер Таланған бойымда сосын шығап қатып Бұл жерде жасау қашы шайқас кезде сапата Достарға көмек көрсету белгісін Белгісін Персонаж машина Мұвкаларды қалай салатын Таксик боп сапағында